Kahuumuro okiri Rebecca omutebeekanisa kandi mazima nookora eky'amaani kureeba ngu nootwegaitaho buriijo kandi kureeba ngu nookunda puroguraamu egi. Mbwenu hati na ninkushaba kandi ka tugumizemu owa omwojo natayayisa owaazimbire okuguru agire ebindi ebi yaatugambira ebikwatiraine n'oku yaabaire. So omubazi gwawe ku gwahweireho aho okuguru kutakakizire, dadi waawe ku waamugambiire? Ku naamugambire yaagira ngu esente taziine, yaagira ngu tihaine eki araakore ngumire aho. Toragyerize nk'okuza nk'omu banyabuzaare okabagambira obundi okakurundanira akasente ogure omubazi? Abanyabuzaare tukafurukayo twabatsiga Rukungiri abamwe bari Kampala tihaine eki tihaine ahu naabaire nimbabona kandi nabwe bakaba baijayo tihaine eki baabaire nibantsigira. Ku otabagambira shi embeera yoona ei orikurabamu? Bakaba baija bandeeba nkaba mbagambira kwonka tihaine eki baabaire nibampeereza nabo bakaba bataziine. Ku otabagambira obundi okagambira dadi waawe? Nkaba mbagambira bakaba baija nabo bakureeba bagamba kwonka nabo esente bakaba bataziine. Ningamba kugambira dadi waawe obundi akahinduka akuheereza esente z'okuza omu irwariro. Bakaba bamugambira kwonka ayanga. Nabwo n'abantu nabwo abantu aha kyaro bamugizire ngu egi endwara terikukora ki tekaakira. Nawe yaahurira ebintu abantu ebigambo eby'aha kyaro ngu endwara terikukira ngu ku bakutambisiza aha ngu efumukire aha ngu tekaakira. Waaba okoraho ki nk'omuntu? Ku baabaire bamugambira ngu tekaakira, nyowe naanye nkanfunama naanye naamanya nti endwara tekaakira. Naanye naagumira aho, ku naagumire aho omuntu ow'aha rubaju ondiijo niwe yaizire akangambira ati haza ati waaza kuriya ati mbarira ati nimpurirayo amakanisa ngu nigakushabira ezi endwara ezitakukira nizikira. Ku yangambiire atyo naagyenda naagambira tata nti beitu ka nibagira ngu mbarira hariyo endwara nibashabira endwara nk'ezangye zikira timureka naanye nkazayo? Yangira ngu ez'ekanisa ngu n'ez'abamungu ngu we takaza mu kanisa z'abamungu yaayanga ngu ntaija. Ku yaayangire ngu ntaija naanye naaguma naagarukayo oriya omukazi naamugambira nti yaayanga. Hashi yaayebuuza ati kandi ka yaayanga ku orwaire mbwenu naayenda ofe ati kare ati mbwenu naayenda ofe nti ningira nikyo arikwenda mbwenu nti ningira naamuruhize. Yangira ngu eki naraakore. Ati nyowe naaza kukurondera noogyenda? Nti eeh. Ati kwonka naanye tinziine, ati ninza kukurondera ezi naarakurondere ekikuru eziraakuhitsyeyo, ati oreebe baaba baraakushabira okakira. Okuzironda azindondera. Obu okaba otakagiire omu makanisa g'okushaba obundi okaraaramu? Nkaba ntakazayo. So yaazikurondera? Yaazindondera, ku bwabaire yangambira eshaaha ezi naramushangireho yangambira ngu nzahayo nyekiro naraba nyaama, nyija aha weye nyowe piki neeza kuba eriho nentwara nenkwatisa motoka ningyenda. Ku naabaire ku naareebire banyaama nyowe nkandaara nkantaraara nabo omunju egi empango hakaba hariho nk'esitowa aha rubaju niho naabaire nindaara. Ahabw'enki waza oraara omunju? Aa nyowe bakaba bombekyire esitowa nimwo babaire banteire. Mbwenu ningamba ahabw'enki? Tinkamanya. Enju eka eri nkye ninga? Enju ekaba empango. Mbwenu nindaara ku naareeba baakinga banyaama naanye naaza omunju naajwara, naashohora naaza ogwo owa muriraanwa yampeereza piki yampa n'esente. Yaakuha zingahi? Akampeereza emitwaro ebiri, yaashashura n'owa piki owantwara, ampitsya aha motoka ntembesa emotoka. Reero nyowe nyije nyekiro, yantwara yampitsyaho nyekiro. Obwo okuguruka kurikuta? Kuzimbire, kukushaasha, amahira gakwiruka. Otakubaasa kutambura. Ntakubaasa kutambura. Aho okahikayo ota okwo yoona? Aha piki niho piki niyo yantwire ekampitsyaho. Ku naahikireho piki emotoka naagishutamamu, ku naagigiireho naazaho naagumaho, naagumaho hatiiya. Nimpurira obusaasi hati haakira ahu ngyereire aha kanisa. Omazire kunu obwire bwingana ki? Mazireyo emyezi ebiri. Okaija ori ota hati ori ota? Nkaija weena kuzimbire weena amahira gakwiruka nga nkyemerera, oruhira rwena rwekyeera empare yoona ntakubaasa weena eshaaha yoona nkaba mba nshubire. Ku naagiire aho ku baashabire twashaba. Hati amahira gaama nigagyenda omunda hati hoona haananka. Ku naabiire nkwataho mpurira amagufa goona gacwanyagurikiire omunda ku baakushabiire. Naabagambira abaabaire nibanshabira bangira ngu kyankyenda nkore ki nze aha irwariro aha yunivasite. Naabagambira nti tinyine sente kandi tinyine sente z'okuzayo. Bangira ngu nze omu kanisa mbagambire babaase kunshondashondera nze aha irwariro bancekinge. Ku naabagambiire ab'omu kanisa banshondashondera banshondashondera omutwaro gumwe n'ekicweka naazayo aha yunivasite, aho aha irwariro ku naahikireho okuguru ku baakureeba baagira ngu nibenda kukuta omu x-ray. Ku bangire ngu nze omu x-ray okuguru bakureebe, ku naagiire kuza kuzayo omuri egyo x-ray ey'aha yunivasite bangira ngu ecwekire. Ngyende omu x-ray nze omu zindi etawuni reero bo bareetere ekipapura. Ku naagiiremu omuri egyo ey'omu tawuni endiijo bangira ngu nibenda emitwaro ebiri n'ekicweka kuza omu x-ray. Ku esente nkaba ntaziine naagaruka, ku naagarukire naaza aha kanisa naabagambira nti baagira ngu nibenda emitwaro ebiri n'ekicweka kandi nabwo aba kuriya yunivasite bangira ngu emitwaro ebiri n'ekicweka eya x-ray kandi nibenda n'esente z'okushemeza. Naanye naagaruka naabagambira nabo baanyesiza bandekya. Baagira ngu ekikuru nshabe. Ku naagumire aho naanye naahwaire amatsiko naabirekire naashaba, ku naashabire okuguru ku naimukire eizooba rimwe omu kasheeshe okuguru naareba kwabaruka. Okaba nootambura nainga okabaruka obyami? Nkiimuka ahi naabaire nyaami ku naabaire naatambura naahika omu maisho, mpika omu maisho kakye naareba kwabaruka. Kwabaruka naazaho naayemerera kwarugamu ebyabaire nibirugamu, ku naamazire naagyenda, naaba naagaruka aho naaguma nshutami, naahurira obuhurizi aho bwakyendeera bwakuremeera bwakyendeera, aho hakiri naikaikanamu kuhisya na hatiiya ahu ndi kwonka amahira gaguma nigaija. Na n'obuzimba bwakyendeera. Tibarakuhaire mibazi shi ey'eirwariro ey'okuguma noomiraho? Tihaine ei bampaire bakagira ngu hatiiya n'ebya sente ngu shana ngu ebitari bya sente ngu babitegyereze omwaka ogurikwija. Nikwo bangambiire. Ku bakugambiire ekyo waahurira ota? Kandi aha buhurizi obu bwabaire oine? Nyowe naanye naagarukayo naagaruka aha kanisa naashutama nti ka mbirugeho. Ntakuba tinkubaasa. Ab'owaanyu bo nibamanya ahu ori? Ab'owaitu nyowe ku naahamba ab'owaitu tibamanya ahu ndi. Ahabw'enki okarugayo otabagambiire? Bakaba nyowe bakubanzibiire naanye naasharamu nti naanye kanze nze ahakuba amagara n'agangye nti naanye kanze kutambira amagara gangye naanye naija. Tikinyizire ndi aha kusha kwonka ku nyizire ab'aha church, aha church haine ab'owaitu abaizire banshangaho hati bagarukire ingye ababagambiire. Okabatumaho shi nainga? Nkabagambira nti mumugambire ngu ogu gurikubaire nikukira ngu ari aha church. Hati bataahire bakamara kutaaha baagyenda ingye ababagambiire. So ogu okuguru oku kumazire bwire ki orwaire? Kumazire emyaka etaano. Egi emyaka egyo yoona etaano ni buremeezi ki obu otungiremu? Kubaire nikunshasha buri shaaha weena mbaire ntaine busingye eshaaha yoona. Okushoma nkakureka, okuguru oku kunakuwarwaire okushoma nakureka naashutama omuka. Nk'oku naabaire naabwine ow'okunshomesa mpaka aha siniya sikisi, ebyo byafa, hatiiya ndi aho ntyo tinyine n'oku nanka na tata akaremwa nawe yaagira ngu taine sente yandugaho. Esente tinziine n'okushoma tinkishoma, na hatiiya ndi aho ntyo. Abajungu bariya ababaire nibakushomesa tibaragarukire kukuronda kumanya oku ori? Bakagyenda kuriya ah'eishomero ahu twaba turi kw'okurugaho bataho ondiijo. Noohurira ota kureeba oku ori otakishoma? Nimpurira obusaasi kwonka nimba ntaine eki naakikora. Abandi abaana aba mukashobo nibaingana ki? Abandi ondiijo aine emyaka 14, ondiijo aine emyaka 12 abandi bari aha saawa bari n'abato abakunkurata. Nibashoma boona? Nibashoma. Nibashoma oherize ekyamushanju ogu ou obaire nkuratiire oherize ekyamushanju we ashutamire takushoma. Ahabw'enki atakushoma? Esente zikabura ez'okumwongyerayo. Dadi waawe naakora ki? Tihaine eki arikukora naahinga buhinga. Kandi sitepu waawe? Nawe nawe naahinga tibaine murimo. Tibakuguza shi then bakarunda bakabashomesa shi? Otukurugamu ezi bakuguza nibashomesa obu abaana abato abatakahikire mu kyamushana. Beitu kandi iwe okiri naitwe ninkusiimira kimwe kureeba ngu okinyine kandi tukiriyo nitukyeyongyererayo kimwe aha puroguraamu egi Akeehogo ahu turikureebera omwojo w'emyaka 18 owaahati amazire emyaka etaano n'obuhurizi bw'amaani munonga omu guru kwonka ariyo naatugambira kandi ngu hati ariyo naanyigibwamu nainga shi ariyo naahinduka omu buremeezi obu abaire arimu kwonka ahu ari ari aha kanisa kandi ab'owaabo ishe bakaba bari abasiraamu tibakwenda ngu bakaba batakwenda ngu aze omu bintu by'okushaba kwonka kandi mukama bambi ariyo namuyamba kumubeisa gye na buri kimwe kwonka omwojo ogu nayenda kweyongyerayo kuza omu irwariro kuza kukyebeza ogura ahu kwahika nana endwara yenyini ei arwaire kwonka omwojo ogu nk'oku mwagumire nimuhurira taine sente z'okumuyamba waaba ori okwo oine obuyambi bwona orikubaasa kumuheereza noobaasa kuteera esimu eri aha sikirini yaawe Kandi nooreeba iwe nk'omuntu obuyambi obu bwakumuheereza waaba oine omurimo, waaba oine ebijwaro, waaba oine ekyokurya, waaba oine ekintu kyona, waamuteerera kandi noobaasa kukimuheera aha simu egyo. Ka tuhuumure, puroguraamu ekiri Akeehogo.